Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya, ulun ada di Jalan Kampung Melayu lah, di samping Bank BNI. Nah, ini ulun ada di Nasi Goreng Jakarta. Ulun handak mereview nasi goreng Jakarta lah, kayapa rasanya, berapa harganya. Umpat tarus video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Coba bikinin yang 10.000 aja. Boleh lo? Oh, sholat. Harusnya orang apa lah? Jangan, biar aja. Kan ini ada fotonya, lain ya? Iya. Nah. Galuh Banjar bakamban. Setiap hari kah? Habang bakamban habang. Malam Jumat libur. Jam berapa bukanya? Dari jam 5 sore sampai 11 malam. Aku 2 hari nyari ke situ. 3 hari di sini. Ampun larangan. Nang putih kuning bakalung marjan, bakalung marjan. Giwang barlian si amas mirah wan handak ku gandeng, hatiku supan, takutan kalu pina tasalah. Ampat lima kuriding patah, patah sabilah dingai di higa lawang. Ampat lima ku tanding sudah, kada manyama dingai nang baju habang. Galuh Banjar bapupur dingin, bapupur dingin. Bibirnya habang bakas manginang, wan hati basabar bujur kapingin, kada baalih biar dihalang. Sambil menunggu makanannya datang diantar Mama Patih, ulun handak makan roti dulu, roti kebanggaan urang Banjar. Yang pastinya ulun dan keluarga ulun ketuju banar roti Sariwangi. Lah, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Makanan. Langsung maulah ulun apa yuk, tenang. Karena rasanya yang manis, pelanya, rotinya yang lembut, lawan harganya yang murah. Jadi menukar tuh sebungkusan itu paling berapa ribu. Nah, isinya banyak, 10. Pelanya. Nah, kada bedustaan pang ulun nih. Kanan. Sampai ke tangan nah. Nyaman banar. Nah, buhannya, ini penampakannya lah. Kita nukar nasi goreng Jakarta tadi yang paling murahnya 10.000 plus dapat telur dadar. Nah, tadi harganya macam-macam lah. Ada yang porsi biasa itu mulai 10.000 sampai 15, habis itu ada yang jumbo dari berapa ke berapa, karena ada aja tulisannya. Habis itu ini kita dapat kerupuk, habis itu acar kecil gini sama sambal. Nah, ini. Oke. Kita cobai buhannya lah kayapa rasanya, worth it kah kada 10.000. Kalau ai buhan pian handak mencobai kena, kada usah ke Jakarta, handak makan nasi goreng Jakarta, di Banjar pun ada ya kalo. Nah, ini ulun cobakan lah. Badahulu ulun mencobakan hagan buhan pian lah. Umpati tarus video ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya, ini ulun sudah di rumah lah. Jadi ulun hari ini tadi menukar nasi goreng Jakarta yang ada di Jalan Kampung Melayu. Lagi-lagi di Jalan Kampung Melayu lah. Karena di situ bila malam rami kulineran buhannya dari UMKM. Kita support buhannya lah. Nah, karena buhannya nih setelah ulun review akan nih, kalau pian handak mencobai bisa langsung ke situ ya lah. Nah, jadi ulun hari ini mereview nasi goreng Jakarta. Ini warnanya kayak ini. Nah, ini nih jarnya lah, ampunnya nih orangnya, suaminya nih orang Jakarta. Nah, kalau bininya nih kayaknya orang sini. Ini porsi yang paling sedikit, artinya 10.000 nominalnya maksudnya. Jadi 10.000 itu dapat telur dadar, kalau 12.000 itu dapat telur ceplok, kalau 15.000 itu sambal goreng hati. Itu porsi kecil. Habis itu ada porsi sedang sama porsi jumbo. Ada lagi nasi goreng Jakarta ikan asin. Nah, itu startnya dari 17 ribuan lah. Buhan pian bisa mencoba. Kenapa jadi ulun yang 10.000? Karena ulun handak mereview yang 10.000 dulu. Bilanya patut, kena kita coba lagi yang lebih nyaman. Ya kada? Nah, jadi umpati tarus video hari ini. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Check it out. Nah, buhannya, hari ini ulun handak bapadah lawan buhan pian lah. Ulun hari ini bisa sambil bejual sambal acan Raja Banjar yang top, markotop di Banjarmasin lah. Nih, ini ada rasa, rasaku padamu. Ini ada rasa limau buhannya lah. Jadi hari ini kita makan bareng dengan sambal acan Raja Banjar rasa limau lawan nasi goreng. Jadi kita padukan. Jadi kita kada makai sambalnya pun bibi ini. Jadi kita makai sambal acan Raja Banjar lah. Kita cobai buhannya lah, kayak apa rasanya. Umpati tarus video. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Check it out. Nah, buhannya kita cobalah. Nih ada kerupuknya sudah, ada acarnya. Kita coba nasinya bedahulu buhannya lah. Makanan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita satu suapan lagi. Jadi gini, nasinya nih menurut ulun nih apa yo, keras kah karau kah buhannya lah. Entah ini memang porsinya seperti ini nasinya atau ini memang kayaknya belum matang atau kayak gimana lah. Jadi ini menurut ulun nasinya keras lah. Jadi bila buhan pian ketuju karau mungkin cocok. Tapi kalau ketuju yang kada karau banar, kayaknya kada cocok atau kurang cocok sagan buhan pian lah. Tapi dengan porsi kayak ini, kelengkapan kayak ini, harga 10.000 worth it. Tapi kalau untuk rasa, menurut ulun lumayan. Lebih gurih. Kalau ada manis itu sedikit tipis lah. Sekarang kita coba pakai acar lah. Pakai acar, pakai kerupuk. Makanan. Bismillah lagi. Ya. Memang nasinya keras buhannya lah. Entah ini karau kah jar kita atau memang kurang matang. Tapi kayaknya memang karau buhannya. 10.000 banyak. Untuk rasanya sih lumayan ya. Lumayan arah ke nyaman. Nah, kita lomboki lah. Rasa limau namanya, atau rasaku padamu. Ini kita segini lah. Supaya kawa menakarnya tuh nah, jadi besendok buhannya, Bang. Aduh. Nah. Ingat buhannya lah, sambal acan Raja Banjar nih, sambal rajanya sambal. Ini sedikit ya nah. Jangan banyak karena padas banar, bujuran toh. Kalau buhan pian ketuju padas, cocok banar ini. Ini bisa sagan oleh-oleh. Kalau pian handak bejalanan beelangi mintuha kah, meelangi calon pacar kah, sagan calon mintuha, cocok nih kalau sidin ketuju besambal lah. Bisa jua buat oleh-oleh nang keluar kota atau keluar daerah lah. Mun pian bejalanan ke Banjar, pian bisa ambil atau nukarnya di supermarket terdekat atau langsung ke rumah makan Sambal Acan. Bisa jua lewat ulun buhannya ai. Pian handak apa aja, di mana aja, karena ulun antarakan di hotel mana pian, ulun antarakan lah. Ayo kita cobai lah. Sambal Acan Raja Banjar, sambalnya para raja. Nih, kita coba aduk. Nah, ini kena dipadakan buhan pian kada diaduk. Kada diaduk paman nih, jangan kada melihat jar. Nah, ya kalau. Jadi paman aduk di sini. Nah. Sambal acan berpadu dengan nasi goreng Jakarta. Perpaduan antara Banjar dan Jakarta, buhannya ai. Wih, kada Jakarta dan Penang, kada. Jakarta dan Banjarmasin. Kita cobai rasanya lah. Apa buhannya? Makanan. Bismillah. Wah. Jadi nyaman banar. Gila. Pedes. Nah. Rasa lima buhannya lah tadi. Pedes. Sambal acan Raja Banjar rasa limau, seger, gurih, pedes, campur dengan nasi goreng ala Jakarta atau nasi goreng Jakarta yang ada di Banjarmasin. Worth it buhannya. Jadi lebih enak. Bau-bau smoky-nya tuh timbul bekas gorengan nasi goreng sama sambalnya acan Raja Banjar rasa limau. Nyaman banar. Pedas. Ayo, kita sekarang pakai intalu ayam dadar. Menurunlah nasinya nih, harusnya tuh lebih anu lagi sedikit, lebih apa jar urang tuh lah, lebih lamah lagi, jangan kakarauan kayak ini nah. Ini pera banar. Tapi kalau pera tuh biasanya nyaman. Mungkin ini agak kayak mentah nih, mungkin kesalahan ini aja nih, mungkin hari ini aja lah. Mungkin hari-hari lainnya mungkin kada. Karas menurut ulun nasinya. Seandainya dikit aja dilembekakan. Worth it, porsi 10.000 dapat telur dadar, acar, kerupuk, sambal. Oke, buhannya, ini sisa sesendok, 2 sendok lagi lah. Jadi kita habisi dulu. Nasi goreng Jakarta plus sambal acan Raja Banjar. Apapun makanannya, sambal acan kawannya. Moga-moga paman yang bejualan atau ibu yang bejualan tadi lah, ini nasinya kada kayak ini tarus menurut ulun lah. Ulun urang Banjar yang ketuju karau masih tetap merasa ini terlalu karau. Untuk rasa oke, lumayan. Harga murah. Masuk aja di kantong ulun. Best banar lah. Nah, buhannya, tadi sudah ulun tuntung makan nasi goreng Jakartanya lah. Maaf. Menurut ulun dari segi rasa lumayan, harga sangat terjangkau. Tinggal memperbaiki mungkin nasinya tadi lah, yang jar ulun agak keras. Tapi mudah-mudahan ini pas takana ulun aja, kena next kada lagi gitu nah lah. Jadi harganya tuh ada 10.000, 12.000, 15.000, sampai 17.000. Ada porsi sedang, ada porsi jumbo. Nah, itu harganya masing-masing. Ada kena di sini lah ulun slide-akan harganya. Nah, jadi pian kada penasaran lawan harganya. Makan di situ kawa buhannya. Tadi karena maghrib, ulun menukar habis datang maantar Patih ambil apa, maambil surat rujukan rumah sakit Islam, menyampatakan bemagrib, jadi mereviewnya di rumah aja habis sembahyang magrib lah itu. Lawan jua buhannya lah, nah nih tadi ulun mengingatakan kembali sambal acan Raja Banjar, pian bisa dapatkan di bawah di kolom deskripsi atau di keranjang. Ya lo, nah lawan untuk rasanya tuh ada limau, habis itu ini rasa mangga. Ini ulun apa buhannya, cuman memastikan ini rasa binjai. Dan satu lagi yang favorit banar selain limau, yaitu rasa ramania. Ui, ubuy-ubuy, nyaman liwar. Jadi buhan pian lah, mun handak menukar ini bisa langsung di keranjang atau lewat wadah ulun atau di supermarket terdekat parak pian, minimarket, atau langsung ke Sambal Acan Raja Banjar. Di sana jua ada. Untuk harga itu buhannya lah inya bervariasi, kada kawa sama. Jadi tergantung buhan nang menjual. Amun wadah ulun pian bisa dapatkan harga lebih murah karena ulun kada pakai sewa tempat atau kada menggaji karyawan. Nah, jadi mungkin ulun bisa menekan costnya. Ini cocok buhan pian yang ada di Banjarmasin saat ini yang lagi berlibur atau liburan atau pas dinas, handak bulik, pian bisa kontak ulun untuk sagan apa jar orang tuh, oleh-oleh. Nah, buhan pian ketuju padas lah. Jangan kada ingat sambal acan Raja Banjar. Apapun makanannya, sambal acan Raja Banjar kawannya. Nah, itulah. Ayo, terima kasih buhan pian sudah mempati video ulun. Panjang lebar ulun menjelaskan karena ulun ada beisi produk andalan dari Banjarmasin lah. Nah, itu tadi. Salah hilap mohon maaf, ada salah penyebutan merek atau apa itu jangan dibawa hati. Ya lah, karena ulun di sini hanya menyampaikan bahwa Banjarmasin itu banyak macamnya. Selain sambal, ada jua roti. Roti Sariwangi, kebanggaan Abah Patih, Mama Patih lawan si Patihnya seorang. Bisa didapatkan di keranjang jua atau wadah ulun atau langsung pian nukar di pabrik. WA ada di kolom deskripsi. Terima kasih atas perhatian buhan pian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum. Stay safe and healthy. Kalu Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapi basuh.